Ka channel lo thlirtuhai popo in rengin Easter Sunday chibai ka buk cheu. Tuta ṭuma chun Isu Krista a tho nawkna thua inchuktirna dang dang khawvelin an chuktir dan tawitein zuk hril tum ei ta, a tawp chena mi lo thlir pek dingin ka ngen cheu a. Comment box-a hung comment ve la, ei channel hmasawnna dinga thurawn ṭha i hriethai chu hung hril ve dingin ka ngen cheu. Khawvela hin sakhuo tam tak a um a, inchuktirna dang tam tak a um bawk a. Chuong laia hmasawn pei le inṭhanglien pei sakhuo chu Kristien sakhuo hi a nih. Tienlai Rom hun lai khan Isu zuitu khat tlawmte chau lo niin sawrkar hrietpui lo sakhuo inchuktirna thar tiin lo nuoi bo tum hai sien khawm an dang zo nawh. Tu dinhmuna dingin chu khawvela sakhuo lien pawl tak le zuitu tam tak nei a hung ni ta a nih. Ei hla siemtuhaiin dotu tam sien khawm a ram lien pei tih ti hi a lo indik hle a nih. Vawisun Easter Sunday, Isu Krista tho nawkna thua hin khawvelin inchuktirna dang dangin an chuktirhai chuonghai chu tawite tein zuk hril tum ei tih. Isu hi a thi naw leiin a tho nawk nawh ti hi inchuktirna chi khat a nih. A tawi zawng takin hi hang hril inla, Chanchin Ṭha Mathai ziek bung 12 chang 14 chun, Jona chu ni thum le zan thum ngapui phing sunga a um ang khan, Mihriem Naupa hi ni thum le zan thum hnuoikhur sunga a um bawk ding a nih, a ti a. Chun Jona bung 1 chang 17-a chun, chun Lalpa chun Jona lem dingin nga lien tak a lo ruot ta a. Chu nga sunga chun Jona chu ni thum le zan thum a um a, ti thu ei hmu a. Chun Jona bung 2 chang 1-na ei en nawk chun, hieng hin ei hmu a. Chun Jona chu nga phing sunga inthok chun Lalpa a Pathien kuoma chun a ṭawngṭai a, a ti a. Hi ta hin Jona ngapui phing sunga a ṭawngṭai a, chu chu Lalpa Pathienin lo hriet a. Lalpa Pathien ngapui chu a biek a, chun ngapui chun Jona chu ṭiuphoa an luok suok a ti kha ei hmu a. Jona chanchin lem kha chu ei hriet sa vawng a nih, eini ringtuhai lem chun va hril rak kha ei zuk tum chuong bek naw a. Iengti dana chuong lai chu an inchuktir am ei ti chun, Jona lekhabua chuna Jona chanchin ei hril ang khan, Jona kha ngapui phing sunga ni thum le zan thum a um a, amiruokchu ngapui phing sunga Jona kha a thi nawh. A thi naw leiin ngapui khan ṭiupho an luok dawk khan, a thi naw lei khan a pangaiin a hring nawk a, a um nawk a, khang khan chanchin ṭha hrila fe nawk a nih ti kha. Ngapui phing sunga Jona kha thi naw ang bawk khan Isu Krista khawm a thi nawh, thlan sunga ni thum le zan thum um sien la khawm, a thi naw lei khan, a thi naw leiin a tho nawk el a nih ti kha khawvel inchuktir dan chi khat chu a nih. Chun inchuktir dan chi dang nawk thunga chun, Judahai chanchin ziektu Paul le Troas inchuktir dan chun, Rom sipaihai khan Isu Krista vawi 39 an vuok a, chu chu tuor zo loin a thi dang a, an ti a nih. A thi dang a, thlankhur sunga pildei hnuoia an hang inzal khan, pildeiin a fawp a. Kha dang an vuokna vuol indukhai, a pang natnahai, a duknahai, an vuoknahai popo kha pildeiin a hung fawp zo a. Khanga a taksa a hung dei khan, a thi dangna inthok khan a hung har nawk a nih ti kha an inchuktir dan a hung ni nawk a nih. Chu chu, chu umzie chu Isu Krista kha a thi nawh, a thi dang, a sap ṭawng thumal zawnga chun faint a ti kha. Chu chu a thi dangna inthok khan a hung har nawk lei khan a hung tho nawk a nih ti kha an inchuktir dan pakhat a hung ni nawk a nih. Chuong inchuktirnahai chu Setanin remchanga lain mithiemhai simbu dawi zoin, chu chu an hriet dan le an inhmu dan khawvela an vawr dar a. Chu chu khawvel mihriem awitu tam tak an um a. Vawisun hin Isu Krista a tho nawk a nih ti ringlotu tam tak hi an um pha ta ni hin ei hmu thei a nih. Chun Mathai bung 28 chang 11-na thu vel laihai kha ei en chun thlan vengtuhai chanchin thu thedara inthok khawm khan ei hriet thei a. Isu Krista kha a tho nawk a nih ti kha chu a hretu chu ning an tih. Amiruokchu thiempu le upahai le an ṭhuoituhai kuoma an hung khan Isu Krista chanchin, chuong thu chu hril naw ro. A thi nawh, kan zana, kan zal, kan inkarin a ṭhuoihruoihai an hung a, an inruk hmang a nih, ti inla, ti khan thu an phir rukpui a. Chutaka chun sum tam tak an pek a, thamna an lak lei khan. Isu Krista a tho nawk ti hretuhai khawm khan, a tho nawk nawh, kan inkara chuong chun a ṭhuoiruoihaiin an hung inruk hman ti ang khan thu kha an the dar ta, an vawr dar ta. Chu khawm chu, vawisuna Isu Krista a tho nawkna hi ringlotu tam tak an hung um phana ni dingin a hung inlang ta a nih. Chun inchuktirna chi dang nawk pakhat thunga chun, Isu Krista ni thum le zan thum thlana khan a um nawh ti hi a hung ni nawk ta. Khawvelin an hisap dan nawk ta, an hisap dan nawka chun Good Friday Zirtawp zan tieng an phum a, Inrinni sun po a zal a, Inrinni zan thlana zal a, Pathienni zingkar inhma takin a tho a. Chu chu ni thum le zan thum a tling nawh, ni khat le zan hni chau a nih tiin khawvel chun a hang hisap suok nawk a. Amiruokchu hieng lai taka hin, a darkar bi ni khata darkar 24 um a, ni thum sung chun darkar 72 ti vel ang chi kha ei Bible hril tum dan a ni naw el thei. Chuleiin chun a time, a darkar bi hisap zawng kha ni loin, ni thum le zan thum a ti chun, Zirtawp ni le Inrinni le Pathienni, chuonghai chu eini a ringtuhai chun ei fepui dan a nih a, khawvel fepui dan le khawvelin a va sui dan kha chu ei va awi ding le ei va lak ding kha a ni ta chuong naw a nih. Khanghai kha Isu Krista a thi nawh, a tho nawh ti le a tho nawk nawh ti ang bawr vela Isu Krista tho nawkna thua khawvelin an chuktir dan le chu chu Setanin remchanga lain mi tam tak a hlemna, mi tam tak a simbudawi a, Isu Krista hi a tho nawk ngei a nih ti ringlotu tam tak an um phana ding ni thei dingin an lang a nih. Amiruokchu eini ringtuhai chu hi chungthua hin buoina ding ei nei nawh niin an lang a. A san chu iem ei ti chun, ei Bible-in iengtin am hieng lai Isu Krista tho nawkna thu hi a mi inchuktir a ti hi, Isu Krista tho nawkna thu hi ei Bible mi hril dan hi hang en nawk ei tih. Mathai 28 chang 1 chang 10-nain Isu Krista tho nawkna thu ei Bible-in iengtin am a mi inchuktir hang en ei tih. Chun chawlni zo ni sari ni hmasa tak dinga khuo a var tawmin Mari Magdalene le Mari dang chu thlan en dingin an fe a. Chun ngai ta, simkawlei hnuoi nasa takin a hung inhning a, Lalpa vantirko vana inthokin a hung ṭum a, lung chu an hlum hmang a, a chunga a ṭhung ta a. A hmel umzie chu kawlin lep ang a na, a silfen chu vur angin a var a. Ama an ṭi leiin vengtuhai chu an inthin a, mithi ang elin an hung um ta a. Chun vantirko chun nuhmei chu a biek a, an kuomah, "Nangni chu ṭi naw ro, Isu an hemde kha in zawng ti ka hriet, hi takin a um ta nawh. A hril ang ngeiin a tho nawk ta a nih, a zalna hi hung en ta hman u. Chun fe vak unla, a inchuktirhai kuomah, mithi laia inthokin a tho nawk ta a nih. Ngai ta u, Galili rama in hmaa a fe. Chu taka chun ama chu hmung in tih, tiin hril ro. Ngai ta u, ka hril ta cheu hi," a ta. Chun ṭi le lawm bek bek pumin thlana inthok chun an va fe vat vat a, a inchuktirhai hril dingin an tlan ta a. Chun ngai ta, Isun anni chu an tuokpui a, chibai a ti tawl a. Chuongchun anni chun a ke an va chel a, chibai an buk a. Chun Isun an kuomah, "Ṭi naw ro, fe unla, Galili rama fe dingin ka unauhai va hril ro, chu taka chun mi hmung an tih," a ta. Hi takin Isu Krista tho nawk a nih ti hi Mari le Mari danghai hril chau kha zuk awi el khawm a harsa ei ti el thei. Amiruokchu Mari le Mari dang, Mari Magdalene hai kuoma hriltu kha van mi a ni tlat a nih. Vantirkoin a hril pek a nih. Chu chu Isu Krista a tho nawk ngei a nih tina kha ei zuk hriet thei a nih. Chu nawka Isu Krista ama ngei khan an tuokpui nawk thu ei hmu a. Kha takin Isu Krista a tho ngei a nih ti chieng taka hmutu an ni bawk ang khan Isu Krista tho nawk ngei a nih ti hi chieng takin ei hriet thei a nih. Marka ziekin iengtin am Isu Krista tho nawkna thu hi a mi hril a hang en nawk ei nih. Marka bung 16, chang 2 inthoka chang 6-na hin. Chuongchun ni sari ni hmasa tak zingkar nisa suok hnungin thlan chu an va tlung a, chun thlan kawta lung chu tuin amani inhlum hmang pek a ta, an inti lai zingin, an hang ngha a, lung chu inhlum hmangsan an hang hmu ta a, a lien hle si a. Chun thlan sunga an lut a, tlangval pakhat puon var silin changtieng panga ṭhung an hmu a, an lunginzing ta a. Chuongchun ama chun an kuomah, "Lunginzing naw ro, Isu Nazareth mi an hemde kha in zawng a ni awm a, a tho nawk ta, hi hin a um ta nawh, en ta u, a zalna hi." Kha ta khan Isu Krista tho nawk ngei a nih ti Marka ziekin a mi hril nawk bawk a nih. Chuong ang chun Luka bung 24 chang 1 chang 6-na hai le Johan bung 20 chang 1 chang 8 hai ei en chun Isu Krista a tho nawk ngei a nih ti ei hriet thei a nih. Chanchin Ṭha haiin a hril dan le ziek dan hi dang met met sien khawm, a thil tum tak, a thu laimu an hril tum tak chu Isu Krista hi a tho nawk ngei a nih ti hi chieng takin an hril a. Chu chu Isu Krista hi a tho nawk ngei a nih ti hi ei ring a nih. Chuleiin vawisuna Easter Sunday Isu Krista tho nawkna hi eini Isu Krista hnungzuitu le a ringtuhai ta ding chun ringhla ruol a nih. Eini a ringtuhai ta ding chun Bible-in Isu Krista hi a tho nawk ngei a nih ti a mi hril bak hi chu a dang va ring ding hi a um naw a. Khawvelin inchuktirna chi dang dang le hril dan dang dangin hril sien la khawm, Bible-in a ziek naw, Bible puotienga mi kha chu ei va sui a, ei va pawm a, ei va ring ding kha a ni naw a. Chuleiin vawisuna Isu Krista hi a tho nawk ngei a nih ti ei Bible-in a mi hril ang hin Isu hi a mi sandamtu ni dingin vawisun hin a tho nawk ngei a nih ti hi eini ringtuhai chu chieng takin ei hriet a nih. Chuleiin Isu Krista a thina thi a, a tho nawkna tho nawktuhai chu mi vangnei an nih. Tuta ṭuma ding chun hi chen hin lo hun phawt sien la. Isu Krista hi a tho nawk ngei a nih ti hi ei Bible-in a mi inchuktir dan mani senga lo insui zo seng dingin ei ngen thar a nih.